Posachedwa pompa tikupasirani mmene anafikira President wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera ku Zomba pamene amakayendera ntchito zina zimene zikuchitika kumeneko, makamaka ntchito za irrigation. Taonerani mmene anafikira President ku Zomba lero. Nawo zimenezi. Tili ndi achinyamata okwana 101 amene ali mgulu la alimi amene ndithu tikugwira nawo limodzi ntchito, amene tikuwalimbikisa kunena kuti iwo ngati achinyamata akuyenera kuti ayambiretu ndi skimu imeneyi. Zikomo kwambiri mami. Pano ndiye kuti galimoto zimene wakwera mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera ndi zimene zikufikazo, kufika pano pa Mlowoka Solar Powered Irrigation Scheme. Solar Powered Irrigation ndiye kuti malo ano amagwira ntchito pogwiritsa ntchito mphamvu ya dzuwa ndi kumapanga magetsi amene amayendetsa injini zikuluzikulu zimene zimapopa madzi kuchokera ku mtsinje wa Shire ndi kumapita ku minda imene afotokozera muja. Anena kuti ndithu ndi mahekitala amene akulima mbewu ya mpunga komanso mbewu ya chimanga, ndipo chimanga chimenechi chambiri nchokuti akumachigawa china kugulitsa, komanso china nchokuti amagwiritsa ntchito pakhomo kudya ngati chakudya. Pamalo pamene tili pano ndi pamalo pokongola kwambiri malingana ndi mmene anapakonzera, chifukwa anakuta ndithu ndi waya oonetsetsa kuti mkati muno muli chitetezo chokwanira kuti munthu wina aliyense sangafike kudzaononga zipangizo zimene zili muno. Komanso kungoyang'ana chabe mmene zinthu zamuno anakonzera, zikuoneka ndithu kuti panalowa chuma chochuluka kwambiri chimene tikumva kuti boma la Malawi layikapo ndalama, komanso mothandizana ndi akuti bungwe la Pride linagwiraponso ntchito, komanso bungwe la FISD lidagwiranso ntchito yomanga chinthu chimenechi. Mmene ndakhala ndikufotokozera muja dzana komanso dzulo, ndi zinthu zonena kuti kumayang'ana mwina tokha Amalawi nkumazimenya pa mtima kuti kodi zimenezi ku Malawi konkuno zikhoza kupezeka. Zambiri zinthu zoti mwina timangoziona mmakanema, tikamaona zikuchitika mmaiko wena kumaona ngati kwathu kuno kulibe, koma ayi ndithu kunonso zilipo, ndi zimene tikuzionazi. Mtsogoleri wa dziko lino Dr Lazarus Chakwera akufika ndithu pamalo pano, galimoto ndi imene ikufikayo, ndipo chakutsogoloku kuli anthu angapo amene afola kuti amulandire mtsogoleri wa dziko lino. Ndaona kuti palinso anduna azaulimi olemekezeka a Sam Kawale ali pomwepo, mafumu alipo, komanso akugwiritsa ntchito chinthu chimenechi alinso kuti avomereze kuti mtsogoleri wa dziko yayikulu kwambiri Imodzi mwa ngodya imeneyo ndi agriculture kapena kuti ulimi, komanso ulimi wake osati omwe timachita ongozolowera uja kuti uli ndi kamunda kakang'ono kumalima, koma ulimi ndithu ogwiritsa ntchito mafamu akuluakulu amene akumatchedwa kuti ma mega farms mchingerezi. Ndipo kuno ndiye kuti aini ake adera la kuno am'midzi anakhala pamodzi ndikuchita zija amati association ndikupanga skimu imene akunenayi, ndipo anthu amenewo ndi amene akupindula kwambiri ndi ulimi wa mtsirira. Kucheza ndi amayi a president aja, anafotokoza kuti mu chaka cha 2017 alimiwo anaonetsa chidwi chimene ankapanga mwaokha kumangolima basi mogwirizana, koma abungwe la Pride nthawi imeneyo ndi amene anadzaona chidwi chimene anthu akuno akuchita. Koma mu chaka cha 2022 ndi pamene malo amenewa idayambika. Mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera atsika mgalimoto muja ndipo akumana ndi nduna za ulimi olemekezeka a Sam Kawale, ndipo akupereka tsopano moni kwa anthu amene afola pamzere paja kuwalandira a president kufika ku Mlowoka Solar Powered Irrigation Scheme kuno ku Zomba. Kunena ndithu kuti pamenepo akumati akayankhula nawo anthu aja, kupatsana moni, kukambirana nkhani ziwiri zitatu. Kwinaku ena ndithu kupitirira kuti akafike pamene akuwafotokozera mmene chinthuchi cha pachizungu amati briefing. Chakunja uko kwafikanso anthu ochuluka amene akuyimba nthungululu komanso kumwemwetera president. Cheza ndi anthu ena ntangofika chakummawaku, ndipo amanena kuti iwowo chibwere dera la kuno zinthu zimenezi zichitike kuno, komanso mwina samakhulupirira kuti president atha kuponda kumalo kuno, koma ayi ndithu, lero zonse zatheka, zachitika ndi mmene zilili. A president akafika akhala kozera. Umo ndi mmene wafikira president wa dziko lino ku Zomba, ngakhale